Sige, Ben. Okay, so ganito yon. Pagkatapos, tanggalin para magamit ulit. Tapos, basaon. Kaya rong dili mahimong abo. Sige nga. Tapos, ibulad. This is very, very economical. O, di ba, Ben? Oo, sige, Ben. Basain mo nga. Makita. Ang job kanin mo apag nun ka ng ano kuan kanayang pagos. Karong ug pasagan kanhi mo mang abo so dili na magamit. Ha? Mao na karon ja ibulad na nimo Ben. Oh, okay. O, tingnan nyo mga kaibigan. O, ganito ang proseso. And this is very economical. O, tingnan nyo. Buong buo. Tapos, magamit pa na how many times? Okay.